Kaya nga natin irugi papagayam ng iba sa natin pagkasalitaan, ni pagayam tayong Carmeno. Pinauluan na iti BFF, Best Friends Forever. Sagudahin nga iti surat. Dear Manong Nemi, agnaed kami Manong Nemi iti pungto. Isut na panaganan nga ti lugar mi, ti barangay mi ket na panaganan iti Punta Verde. Iti damagin mi Manong Nemi no apay nga napanaganan iti Punta Verde. Ada kami ti ongto, ti maysa nga ili, maysa nga probinsya nga ada iti ikit ti paybay Manong Nemi. Basit laeng dati barangay mi, kasla tay tuldok laeng no kitam tamapa. Kahit nangasawen, no kumita ka, Manong Nemi iti laod, abagatan kandaya, bye-bye. Iti abagatan, siyempre, daga. No, abay nga panaganan ti Verde, Punta Verde ka, no? Adu, napuskol ka no, Manong Nemi, di kiti kay kayo, nga na Verde. Isog ka po na, nga ti igid ti bye-bye, Manong Nemi, arig na naaladan, iti puon tinyog. Adu tinyog, dito Manong Nemi. Kaya nung gusto nga dumteng ti Bagyo, no agga po iti daya, ti angin, ala, kakaasi kami. Nagga po iti amyanan ti angin, kakaasi kami. No agga po iti laod, ad-adamanin. Ngayon no agga po katabagatan, akit medyo safety kami. Mangalap Manong Nemi, dagiti agindeg. Mangalap di tatang, mangalap ni uncle, Manong Nemi. At elementary school mi dito'y barangay mi mismo Manong. Narito'y tinagbasaan mi elementarya ket maysa kadagitay kasisinidan nga kaeskwela at kabarangay at gayem ko iso daytoy ni Freddy Manong Nemi. Tagunadan nga nakadagdag ket itonggal maysa kada kami. Sa dinuman ti ayan ti maysa at dada nga duha. Pasaray awisan nak mo ka Manong Nemi ni Freddy nga umay mapanid di balayda. Ten, itikan nga mga daw. Na masidami. Nga sidayo. Siguradong ikan. No ikan makauma. Ngayon, napan ni mamang ko ijay sentro. Gimatang ti karne baboy. Ken karne baka. Una saan ket isumat ti awisek dito'y balay Manong Nemi. Agat ti sida emi agat daday. Ikan. Tayo so nga rin ti makalapan ni tatang Manong Nemi. Nga mapamit ilako ni nanang. Hindi pa nakasentro iti ilim. Manong Nemi napintas. Kunak ti lugar mi. Ngam dya ka mo. Tawan ti makapanunot nga mang develop. No ti baybay Manong Nemi nakalit-lit aw. Nakita mga asul ken berde Manong Nemi ti danum. Nang runa lang aroden kadagiti adda iti kadilyan. Ta adda kadilyan na, adda met saan nga kadilyan. No aglalangoy kami nga agdidigos Manong Nemi kadagiti padami nga ubing ket mapangkam ti medyo nateng na. No nakaanti para kami Manong Nemi. Makikita ti kinapintas digiti coral lips. Coral reefs. Digiti na dumaduma ti kolor na Manong Nemi nga ikan. Wine. Adot ikan. Iso nga nalakaw Manong Nemi. Adot digiti makalapan, digiti mangalap, adumat mapandailako, iso na lang ta nalaka, at adu nga ron kaaduna. Adapain saan digiti hanga malaklako, iso nga taramidan da Manong Nemi ket pindangan da, dalangdangan da. Sa da ibilag, sa dan tumapan ilako ang kas dalangdang, no at da gumatang. Nasaysayat basit Manong Nemi ti biyag da Freddy ngem iti da kami. Agsipod, tani mamang na Manong Nemi ket adda pwesto na nga paglakwan ti lupot iti sendaan iti sentro ti ilimi. E dito tani papang na Manong Nemi ket adda tallo nga bangka di motor nga pagkalkalap na agkalap iso na ken ipakalap na digdadto mga bangka di motor na.
E rin to tanitatang kumanong nemi takulilaan. Ken sigay. Kadwata kay ninanang manong nemi nga mapanagsigay, ipakatan do diya sigay, iti ayan iti kadilian, sa dando balakbakan. Nga iti kabailak meten manong nemi iti sumurot kinitatang. No kasta nga bakasyon, siyak ti paratagwan, kada jay pang kami, ako motor na, mano-mano. Nimit tatang ko manong nemi sot agyan iti kupa, igam na matilapag o gaod, aggaod ngagtimon. Siya kagit agtagwanak. Yan. Sige, alis na. Tama ka daon tan. Ang dami di ganun daon, manong nemi nga mabanong ang ginanaak mo. No makadanon kam ton manong nemi iti target mi nga pagkalapan kinitatang siyak tot ubrak manong agibaba kada iti iket da di sigay. Umuna di adda pundo na, bato, adda tapaw na. Kapag ilasinan, no, inuto yan tipong to ti sigay. Kalpasan na, gaodan nanton di bangka, manong nemi, kalpasan na, idisaag ko numatan. Dahil sigay, tapno tumapugin ni tanom, aking at nga to di gamaw na, aking bababa di buli. Di kahit ng sawan, agtapaw, di ba gamaw, di buli, chut bang mapatakder. No may pakat binton manong, alak tumatan di tagken. Sa amin to, ayan digit ikan, tapno tumarayda nga mapanin di ikat, di sigay, balakbakan mi, abukin mi da, itagken, tak, gaodan tumatin, tak, pak, manalpak dyan makigtot digit ikan. Ito malpas min nga balakbakan manong nemi rugyan minto na jay nagipatengga ami di kan agsangat kam to nga doa siyak to tagyan iti kamaw isunto agyan iti buli isunto maten di agikat kadagiti kimpet nga ikan napaw nakadudukid di manong nakadung nga ikan hindi lumned data sigay kumapot amin nga ikan nakana daw abagbit lang manong nemi nalulang nga pakat adun ti maalan kasta idi manong nemi iti kaado ti makalapan iti lugar mi. Awang ngamin tagbongbongbong. Kasta di bang mangin ko idi kinitatang manong nemi iparit da. Tapno di kasta kat saan nga madadael, ti coral reefs, una di kitay pagbugyan, di kiti ikan. Manong nemi, no kasta mabang ka magbasa ang kuyog kamlata kini Freddy. Iti eskwela, agsinakit kami, agtinulong kami, nalalaing isunang imsyak manong. Isunok ka timang tultulong kanyak, nujak amo iti assignment ko, isudagan aramid ti assignment. Isuro nakmet. Ang yung haman makunang ang dagmelak, isunalaing ta, nanalaing isuna, ang sibod ta, iti grade 1 kami, iso ti first honor, grade 2 aging gana, iti grade 6 first honor lahat. Nalaing pa nga lumangoy, nalalaing ng siyak, alaalis to nga lumangoy yung siyak. Kumain manong nemi. Ando na kiti pagdiferensyahan mi, no lang nga, alam medyo kagwapo kami mo. No eskwela, nalalay nga mangim siya. At aging gaaklag iti pasado. No kinabibo, alaakit medyo kalaing kami at kinabibo. E nagbasa kami ti high school, manong nemi, narigat nagbasa ti high school iti lugar mi. Agsipod ta adayo, manong nemi, di ayan ti high school. Iso nga kadwa na nukan manong nemi, nagiti kalugaran mi, sandan nga agbasa pa iti high school. Gingada lang ti elementarya. Tumulong dan nga mukha nagkalap. Tumulong dan iti unang tibalay, no babae daman manong nemi. Kasta ti baga idi kanyak manong nemi ni tatang. Gusto na nak, marayang krituar kan ti elementarya. Panagkalap tumot lang ti bagsak mo. Pumapalaki ni Freddy tatang. Abay, ni Freddy. Kabailan na ti mapanagbasa. O nata kami problema dito, transportasyon. Ha? Masapul nga, ag-tricycle ka, manipod dito, aging ka ti highway. Sa kanto aglogan ti minibus, manipod iti highway, aging ka na sa eskwela. Kadne,
30 to 45 minutes. Tiket ngamin kaadayo na. Imbes ko mga maisentro ti eskwela. Ngayon itimad bang diri, ti sumarunong nga ili. Di kat kahit na nga sawan, pungto kin pungto. Di kat kahit na nga adayo. Ngayon, ada pamuspusan dang. Napamuspusan. Imbes kang glugan na kiti minibus, agbangkaak. Adano ka ma-shortcut mo no kasta. Una na nagkasta ti lugar tayo na nagkilo. No, magnakad ti daga, adayo at taglikaw ka. Diba? Ngayon no magnakad ti danom, shortcut, diretso. Nagdadakal din lalo yun. O matibang ka din motor tayo. Ang kayad ko nagbasa. May remedyom langit di. Di saan una nga nagastos, iti transportasyon mo. Ikarigadan na ka. Iti pinasyar na ni Freddy dito balay manon nemi. Ren, ana, hintakin rin Len. Makasana kang basa. Ano, isusungaban malinaw. Sa di naman tayo hindi may sa karataan, datangaduan, di ba? Nangina mo transportation, pagplete. Kan, dabang muspusan. Lumay ka dyan, di bye-bye. Di ba? Asidigmat lang yung dyan eskwela ni. Nung magnaka iti danom, yung nung magnaka ti patad, aglikaw. 45 minutes ngay. Nga tarayan ti lugan. Kasi, magnatad danom. Ano to sa renta? Kaya mo sawan, pausar ko man ni papang mo na dyan may isang bangka di motoryo. Sa lakid di, mabali na rin itulod. Una saan, adamat bangka yung abatit. No? Di ba? Ada bangka yung abatit, nga good for one. Sakit duwata. Haan di bangka yung abatit, good for one. No, plus da di kargana. No mo pa nagkalap. Good for one. May sa, di mangalap kan di pagkalap na. Di ba? Kat no data, babatit tamat lang, duwata, awang pagkalap ng kargata, di labag ta. Man, friend. Mayroon ka? Gusto to sa renta. Orasan ta no, manunga oras. Awang pa masang oras Baka 50 to 30 minutes lang. Nga ta. Wala. Di na alisto ta. Ngayon taglugan ng tibas. Makamenos ta pa Hanta nga gasolina. Dadya lang exercise ta nga gaagaod. Agaw-angaw ka, Freddy. Hanang agaw-angaw. Carmelo. Ada amin nga problema. Ada solusyon na. Ada amin pamuspusan. Iso nga niya. Indagan Rolen. Ito nga ano. Ito na bagat. Rugendan tiag bangka. Basit nga bangka. Kasano no masalaw tayo dinakala dalo yun. Saan daw unik papaigid Patag nga ta. O madarakil nga dalo yun ta nga. Sa ta ma-experience ta dalo yun na nagpaigid ta. Pagbitbit lang. Kaskala sana tagi-igid ti bye-bye, Carmelo. Kasla di ka lang na ruwam nga gaod kada gataguan. Sige. Ibagak ka na namin tatang. Makamagbasag mo lang sa high school. Babayan di pa panagbangkata nga mapad sa eskwela. Kaslasaan hindi nga mamati ni tatang Manonemi. Nga umanugot kay ni Pai Freddy tilang ising-asing nga magnakam iti baybay wano danum nga mapan di eskwela. Irin to tadda mabalinda. Igastusan datan yamang nga transportation. Manonemi. Yung may manugot ni tatang. Basta ko na kanya. Ipas nagmortag basa. Agan-anad kayo na dakay di tao. Iti bye-bye. Di ipilit na nadawal. Kaya napimpinas pa yun, nag-absent kayo. No nadawal. Tamangan no. Madisgrasya kayo ta bye-bye. Ado hindi manong nemi iti mga ayatan nga mangbuybuya kada kami no kas tangarugyan min iti aggaod nga mangkuros ti nagbaitan ti Punta Verde ken ti akin na
abagatan nga barangay iti ilimi nga isut ayan manunemi iti eskwela nga high school. Wine, mapaglingad na kami met no kasta nga paspasan mo iti agaod manunemi. Nandakam ti medyo natin nga kapaset ti baybay datal na di danum. Ngayon no kastang asidag kami katurugyan min paigid manunemi iti pa batog ti eskwela nga pagibatyan mi ti bang kami. Yan, mapasaran min manong nemi ti medyo maparsyakan. Kabuta talagang agdaluyon, kabuta igid nga ron ti pagdaluyunan. Kaya madama di gundawi manong nemi nga timingan mi. Adra kita natal na, adama tayo kauyong di daluyon. Iso nga, no natal nan, paspasan nan. Sige mama, mansaw, paspasan nan. Kaya nung kasta nga na dawel ka na bagyo na manong nemi siyempre aumatis klase. Di hangkambot nga agbangkang nga mapandiskwela. Kaya nga doon tayo agtudtudo manong nemi kita da klase nga bagyo na siyempre agkaputi kami kay ni Freddy. Dito ko nga naman mo manong nemi ni Annabel. Wine. No agna edisuna iti akin apagatan nga barangay manong nemi ti ilimi, agna edakmat iti akin amyanan, ti Punta Verde nga barangay, pungto ken pungto. Nadama din kursunada ni Freddy manong nemi, ngam kasla saan nga interesado ka iti babae. Takuna na, amangan no, may gawid terapaap ko, Carmelo. Kasken ka, nasidaguna ken ka ni Annabel. Numuna kita ayan di kita aroo. Dita laodin ti eskwela. Ado date dita. Ado di kita hanga makapag-graduate ti high school ket masikog da. Di ba? Mostly nga igit ti Bible ket ado di kita dasapang ag-asawa. Iso nga ti ma-advise ko ken ka, Carmelo. Teredem teriknam. Numuna tanalapsat ng garod ng Annabel. Sa may sakit talagang give-in na give-in. Numipatpatig ko na Annabel, friend. Yung magtasaan ta karebal. Ama, no kahit kang rebelen, agkarebal ta. Ag best friend ta ang karebal. Ngayon ko na akon, sa anak pa lang interesado. Ubingak pa kaya't kung saan nga maigawid terapahap ko. Manaming terapahap mo? Di pumalaw ito dito nga lugar? Ag naed ka sa syudad? Posible. Inakto ang college sa syudad. Umay kanto? Dadangatot saan mo pasama ken. Sanda ka kabelan di kiti parents ko. Nangina. Di kahit nangasawan. Into ng college tan. Una into makapagturupos tan di high school. Agsinan ton ti dalan ta, friend. Tamapanak tumta sa syudad. Gaan bakasyon kami. Kasano na dyan kahit nagbakasyon. Abay. Kahit mo may turod mo nga accident di lugar nga nakayanakam ken di makilam. Kasi lang amin awan asenso ti lugar tayo eh. Kasi lang awan ti makuna nga development. Kasi lang awan ti investors nga mayat nga mag-invest ti kwartana. Ngayon mamon, no siyakto ti adapunan na, siyakto ti mang-develop iti lugar tayo. Ti Punta Verde. Di tantot pakasarakan iti pagdinamagan nga beach resort. Ano, no, adalang baknang nga may isaroong di lugar tayo. Kat amuna ti mangkilatis ti lugar. Sigurado ko dumoras di barangay tayo. Maadaan ti beach resort nga serkan nga pagtrabahuan di kiti bumarangay. Di ba? Dayuan di kiti turista. Ag dinabag itinterong lubong. Babayin di social media. Gapon tamang gapon nga da social media. Amom, Freddy, amok nga nangato tarapaap mo. Kat magunod mo deta. Gabuti determinasyon mo. Kaya nadali kiti parents mo nga mang suportakin ka. And check, umanila nang na makapag-graduate ti high school. Agtanagak nga padre di pamilya nga mapanagkalap. Sa jayak nga na inak, mangalap din tatang ko.
Agbalinak tumot ang manghalap. Datalat arapaap mo? Isa lang. Tsak kayat nga arapaapad di tsak magunod eh. Agbalin to nga naragsak ti pamilyami kini Annabel. Tapos sigurado ka ni Annabel tagbalin na asawam. Saan nagtulangan nga gas asawa no saan tumalang Annabel? Hagas na ka di friend. Uy. Alawan, sige. Oreta. May salangin nga tao. Nag-graduate doon ti high school. Nanobya mo ni Annabel. So, ang batang nagtukan nito no Valentine's Day. Wow! Your oray na ka na ito mauding nga pa naka-attender mo iti panangatender iti junior and senior proms. Manong Nemi, iti na minsan, nga pa isasarak mi iti maysa nga aldaw, ipapan mi Manong Nemi panagbasa, adakam idin Manong Nemi, iti maduodin nga 3 nga bulan sakbay iti graduation. Nakalilinak mo't palaeng Manong Nemi, titaaw, idi tarugyan min tagaod, Manong Nemi, kinifray. Wine. Ngayon, idi, tagkurba kami, tapno agpaigid kami, kitlasatin mi, Manong Nemi, dagidirakil ng daluyon. Adayo pa lang tayan mi, Manong. Kasla bigla, Manong Nemi, nga anda, timbaod, nga dakil nga daluyon. Nakiktot ka belaeng yun, idi, so buwagan na kami didakil nga daluyon Manong Nemi. Kahit siyempre, napatug tibang kami. Iti nervyos ko Manong Nemi, iti pa nakabiglak. Natarantaak. Naglaingak mit ngaglangoy. Ngayon apay nga ipalubos ko nga makainumak Manong Nemi ti danom. Malmesa ko Manong Nemi, anong tinainom ko nga danom. Irita, ada maitad kanyak, maiturong kanyak nga galon. Karamelo, igamamon, igamam! Inarakop ko Manong Nemi ti galon. Panakilan nga galon nga awan ti danom na. Ison tinagkaptak, tapno maitao da. Ikarigatam nga katanda na inom mo nga danom. Hamong ipalubos ng malumnad ka. Oray kita, okay na itang galon. Sa galumnad, iso pang ipatapahukan ka. Sigaron. Freddy. Huwag na magdanakam. Okay ka. Lugar ka. Tay karigatan tang ipadatamad lang na di bangka. Iso na lang nga pagkapten tang ang paigit. O may manintindalo yun. Saan mo nga ibibatan di galon? Manong Nemi, idi na ipadatanan, pinapaklub, Manong Nemi nga bangka. Umanayan da dyan nga nagkaptan na, tapno saan nga banong aglangoy. Ginuyod nagmat, kumat ka. Ikanadagatan tang ikatin, darum, dito bangka. Ano nga rotaramatem, ti imata. Alan, orakit sangan na ano, nagamatag na ito lapag. Dito gaod. Sa pangikat na ti danom. Hindi maguduan ti danom, Manong Nemi ti mabalimin ti lumugan. Lumugan kan, alan! Sige, ituloy tati mangikat ka rin ng danom. Tapno, alis to lang nga, tumpaw na ito yung bangkata. Urita, awanin ti takil ng daluyon. Agyaman na King Freddy. Ti amo kitayakit mataya kon. Talaga lumneda gitahin. Nawan din nagkaptak ng niya sa digmong nga galon. Natayak ko man. Agyamanak, my friend. Sigat inaramat ni Apo Diyos ka. Nangisalakan kanyak. Oo, mabaling kakadnort nga baybayan. Sige, agaod na, oratan na lag-anan ti bangka. Sige, bagta nga ron. Awanan na. Dayano din. Gumatang doon kasukat na.
Dagiti notebook ka libro ta. Babaamon. Sa mga panpanunutin. Tinasken. Ket si bibiyag ta. Manong nemi kasta unay ipanangidayaw manong nemi ni Freddy Kaniak. Sandali lang mga viewers. Medyo nagkamali ito yung isurat ka rito. Note. Ni Freddy Gayam tinaisalakan. Ni Carmelo tinangisalakan kay Kuana. Madali ito ng urnos. Yeah? Sorry. Nagkamali. Tao lang. Yeah? Iri ababa nga panao gayam sa at ni Freddy iti malmalmes. Yeah? Ni Carmelo dito sender tayo iti nang ted kang kuana iti galon. Mabaling nga na alaw na dyan nga galon tap nila stakit maisalakan laeng ni Freddy. So ni Freddy manong nemi iti agagamyaman kan ni Carmelo no kanya. Nabaliktad tayo so nga atured tayo. Kasta una iti panangdaydayo kanyak ni Freddy manon nemi iti panangisalakan ko ken kuana. Kas naguna kita iununanan manon nemi nga nunalalaing ni Freddy iti eskwela nalalingak ba't naglangoy ng iti sulat. Dito lang iti pangatiwag ken kuana manong iti panaglangoy tanalalaingak ng iti suna. Nga iti ready nga pasamak kada kami manong nemi nataranta ni Freddy iti sak ket paisi-isi lang. Taka napadasa konti kasta nga banag manong nemi nga no adda iti kasta apagad sa galang agnervyos hanggang nga mataranta basta pulo nga nakakonsentrate ka nga mga ramid tirumbeng nga maaramid. Ngayon baglagid din manong nemi taadda nairong ranawat nga mayan anod nga awan karga nga galon. Kaya isot inted ko manong nemi kini Freddy nga nagpatawan na. Tas daw na manong nemi panangidaydayo kanyak ni Freddy kadagiti kaskwalaan mi. Kunana nga siya kano ti hero na. Tas takano lang taggayem manong nemi. Iso ako na ni Freddy kanyak. Diyak tupulos malipatan dito Carmelo. Insalakan na. Okay lang. Ori man to si kakas pagarigan ka. Siyak ti malmalmas. Di isalakan nakman. Okay. Kinagyaman nakmanin. Nagturpos ka mga rod manong nemi kani Freddy. Ngayon naklon nakmat idin ni Annabel manong. Sakbay, ti panaglulukat ti klase, nagpakada kanya ako ni Freddy. Goodbye, my best friend. Oh, goodbye ka? Kas kalasaan nga agsubli. Baka niya. Baka maimanak, mag-arasak to diagnad sa syudad. Baka malipatak to dito nga lugar. Di ka tumailiw. Iti parang didigos tayo. Ngagbuya ka na pipintas, ti kolor ng ikan. Di ka mailiw. Nga mangpadas ka mapanagkala. Di ka mailiw. Umulitin nyo ngagkalog. Di ka mailiw ka niya. Di ka mailiw ka rin di parents mo. Baka no, pati lagi di parents ko sumurutan sa syudad. Ano ya? Kahit mga sawan, pulos mabati kada kayo doon. Noon daman, may isa ka lagi kakapsat ko. Again, imununa daman tinga naman sa syudad. Baka ni Papa, siguro ni Papa baka anos itong agad dito Ni Mama agad, titulag biya kita mapanagnegosyo in syudad. Ituloy na sa jitag negosyo. Ni Papa mabati, gabatan na yun na siguro na kiti bangka di motor na nga para kalap na, pagkalap na. Kasi ka, di ka umay. Ano nga rin tubrak sa dyan? Kaya ako magpagbasak. Hindi, isa rin katrabaho dyan. So, katrabaho dyan syudad. Nagurnong ka, tap nagbasa ka. Bahamon, Freddy. Dito yung aklatan. Nagpatigaklat di high school.
Baka no, may isa, 2 nga taon, 3 nga taon, baka gasawa kam tun kini Annabel. Pakamuan na itong ano da. Barbaring no, makadanon tun ti signal. Iti cellular phone, unang cellphone, dito lugar tayo. No, Jesyo na agad tandaan. Sino ko mga roti ada iti communication na company nga mangitid dito iti signal. Baka dumanon tumad lang ti signal dito eh. Pero ada alis to nga pangkuntakan nyo kanya o no pangkuntakan ko kada kayo. Pangkuntaka kada kayo. Manong nemi saan nga ruden nga nagtatak kad napukaw ko ni Freddy, a best friend ko. At nagligod daway manong nemi nga at nakidiigid di baybay. Malmalday. Kaya matabay kawak, ti kaawanan ni Freddy. Tinultulong nga karod ni tatang manong nemi nga nagkalap. Tigagangila pagkalap. Nagurnungak manong nemi. Mapangkuha naman lahat tamat paspasyarin ni Annabel. At iso na trabaho ka sales lady iti kaluputan ni Tiyandaan iti ilimi. At damat digid-digod daway manon nemi nga awis sa gisuna dito lugar ni. Nagpintas dito ayan nyo, Carmelo. Nung nagpintas. Mamanulaing digid umay dito eh. Gabata masulit na lang. Di na lang amo. Nung asan nung tinapintas. No madevelop dito nga lugar, siyempre, adada nga puintas. Nagmayat, ng buyain, tibaybay. Namaymayat ka pa yung buyain. Ha? Kure awang baybay, basta ada ka. So, bali mo rin, tibagbagam. Carmelo Aman. Kure awang baybay. Basta ada ka. Gabutawanin ti kapipintasan, nasanga si Annabel. Nang na marakop ka man ni nakastoy. Uy, Carmelo ka. Ako ba't sa bahaling nga tao to, nasaan nga si kakinsyak lang ha. Kat apin ako tap na makapaginarakop ta. Gabot at dati ito romantic place. Gabot at romantic place yan. Romansahan nakmeten. Kahit kung man nga minan maramanan tinanam di kitilips mo. Uy, Carmelo, laglagi pa yung babayak, narukupak. Narukup ta ngagpadpada. Kahit kung nga kasawa ta. Na yun ang pata urnong mo, kastamat kan nga. Kahit pag naedan tanto nga rod, ijelo karmi mo na dito eh. Siyempre siya ti lalaki. Dito ita. Sa bagay, napimbinas dito yung sadyay, lugar mi. Naman pa adamat baybay ang madi, napimpinas dito eh. Pangipatagdan ng tandong artibalay ta. Dito yung lugar. Dagami dito, medyo panglawain. Dagayot igit di baybay, di apa nga sa mga tipalapan. Kasano ko ma? Mangipatagdar ta beach resort. Nga tila umay ag beach, kandi kita'y kalugaran na lang. Apa umay da palag dito, napintas mo't amin. Mangipatagdar ta cottages. Apa yung pailang ag cottage da, ag bayad da pailang, mabalin da ti mga itugot ti tent. Yung nga sa paglinungan da. Ewan na niya. Kat iyawis ta di kita taga hanga igit ti baybay. No kung matalaga na fitness na itong lugar para ti beach resort, hindi ko mapila nga in kaso ni Mayor. Ang kaslaaw nga hilig ni Mayor ti baybay. No makamayor tayo kumati at dati igit ti baybay, amuna nga i-develop ti igit ti baybay, ma-develop da ito eh. Ang awamot ti mga bak nga kandidato nga taga dito eh. Uri ni Kapitan, nagkonsihal, maabak. Nagsanggon yung bayan member, maabak. Awamot ngamin pagrubatan na, tabasit mat dito eh. Adumat ngamin nagiti agpanaw.
kasla ko Mada Freddy. Nagpanaw dala amin nila yung papang na tinabati. Nga mamanulaing no adadtoy. Umayla sumarong kar, may mindo ti makabulan. O na maminsan ti makabulan. Tapno umala alain di kita panakabagi na kada kiti bangka di motor nga pagkahalap da. Namnaminsan lang manong name nga nakaawat at ti surat manipod kaniya Freddy. Nagsubalit akmat manong. Ngam awanin manong name iti at sabali pa nga surat na. Pinasarunsunak laeng manong name namin dua, namin tlo, namin pat. Ngam akong tinauray kong subalit na. Naman ay nagsanaya. At kasanay mo, ha? Karamelo anak. Managlagip ko ni Freddy. Ti best friend mo. Una, nukas taman di tawag. Ti insalakan mo, iti panakalmas na. Una, saan na kan nga malaglagip? Saan matin? Agad gusto di ko nada. Ti gayem. Sana kalay bilang nga gayem. No, adda ka taasdeg. Kano adda ka sa pulan na ken ka. Hangam no awan ka sa pulan na ken ka. Nang naroon agad adda ka taadayo. Malipatan na ka. Nalipatan na kanta ni Freddy. Di na kata malagip. Di pa nang isalakan ko ken kuana. Kita mo maglalalo ken kuana agad. Busy so na di pa nagbasa na. Sana siguro ng malaglagip. Si kamid lang nagkuna nga imbaga mismo ni Freddy nga dinanton kayat nga sublian ditoy. Baka no na inaman nan tinagnain siya di syudad. Hamon nga pampanuted de gayem mo idi. Tatangmet, anong gayem ko idi? Idi, gayem mo idi. Ita gayem mo kada, gayem mo kumapay nga ta. Tatangmet, amalata, keng ka. Ngimiso na ngay. Baka da sa balin nga gayem na sadyay. Kasi lang akong mga girlfriend mo no boyfriend. No agayan ay takay ko ma. Kat imandayo di ba isa, nalipatan na kan. Tadan sa balin nga kayan ayat na. Kasta ti kayat ng asawan. Iri maplanon kat na itudingan ti Aldao manon nemi nga parang kalay sami ka ni Annabel. Sinuratak man ni Freddy, itinted na iding address. Yung bagakang kuha na, no mabalin la ko ma, pure kagangay lang nga kasaro. Nga mata ko maisuna. Ngayon awan, manong nemi di subalit na. Mabainak mo mga nagsaludsud kini papang na, no kasta nga may agbakasyon dito, tapno may sumarungkar, sarungkaran na, digiti para kahalap na. Nagkalay sa kam nga rod kini Annabel manong nemi kat nakaiparakdar kam dangkos iti balay uno tumikit sure nga kalapaw. At na aramid manong nemi ti kawayan bulo ken nagdiding iti nipa nagatep iti panaw. Adan kabukbukod akon manong nemi abangka pagkalap ken pagkalap nga mismo. Gabuta, ada ornong ko, kad nakagata nga akon manong nemi, ti bukod ko nga sigay. Iso nga kami, iti asawak manong nemi, ti mapanag sigay. Bale, mapang ka magsigay, sakam agpiknika na. Bagas, ti balonon mi manong nemi, sa nukasta nga, may pakat minton mamitlo, ti sigay mi. Pangururay mi ti panagkatyan, ti kadilyan. Ejay, tumakdang kamton. Pangarami dakto ti dalikan. Galak to ti kayo nga pagsungrod. Isaong gunton ti naarasaw ka narukod ti asawak nga kardero nga pangilotuan min iti napo. Rugyak to pente agaron manon nemi. Tagpulpugak kadagiti tunuen mi nga sidaan. Sakam tumatagsigang tapno dakaldo. Nakaraglag sa kamton manong naming nga mangan, sangsango, agsinsinubo, at dapat digidikundaway manong naming kabutan nawaya kami, adayo kami ti yan ti balbalay, at damat siruk manong naming tinarukbos ng bitao, mga laktot pa ap mi manong naming kat agidakam to, pasaremet kami may gawid tirik nami kat agkanaig kami, aglin na ilo,
iti sirok tinarukbos abit taog manong naming kabayatan ngororayan mi iti panang sangat mi kadagitimpakat mi nga sika. Nga dito'y igid ti baybay nga iti sirok tinarukbos nga bitaog manong naming tinakabuklan ti umunang anak mi kini Annabel. Uwan manong nemi, madan may sa nga tawen, sipod nagasawa kami manong nemi kani Annabel, idipas ngaynan ti anak mi. Junior nga tagos manong. Ginantak, adagay man, nagraduar gaya man manong nemi ni Freddy. No 4 years course ti Corsona. Binaliwak man nga sinuratan. Ta barbarin ko nagbakasyon. Ta umay nan to atendaran ti panagbuniyag ni Junior. Ngayon, subalit naman. Nabunyagan ni Junior, inlistak matlataan, dinagan na, kas nanganak. Talon, titawan ni Junior, manong nemi, idintaray may tikasidgan ng ospital. Manong nemi. Kinasarita na kami ti doktor. Doktor, ita lang nga madlaw yung tikastoy nga kasasaan ti anak yun. Ita lang nga, kastawan iti, sangsangit na nga nangasog. Iti sakit ti ulo na. Saan nga itimtimong. Saan nga nidardaramudom? Saan nga natnatnang? Tinalyaw ko anong name ni Annabel. Saan, doktor? Sigurado kayo, Annabel? Sigurado, ak. Nabibinas nung iban yung sabali nga, doktor. Ay specialist tayo ti utek. Utek? Kahit yung asawang doktor. Pag no ti findings, kasapulan ti dakkel ng operasyon, nanginang operasyon. Tapno mispalda anak yun. Kasamot kang gina, doktor? Siguro, umabot iti more or less $500,000. Anya? Apo na yung matin, doktor. Pangalamit ti kasta ka kwarta. Dadya agad karkurok lang. Nakas pagarigan na lumagaan, nga lumakla ka, kahit mga sawan, may pakat kayong kuha na di kiti agas. Posible met nga, lumakla ka. Nabimidas no, espesyalista, iti ulo, unuutek, test ganyo. Datat may advice ko. Pero kumandar kayo kini Dr. Gaspar. Inutoy, doktor. Iti sa baling hili. Iti kabisera dito yung probinsya. Sadya diyan na. Kahit yung sawan, doktor, agbiyahe kami pa lang, mamansadyay. Ikapilitan na. Ano mo malang tiili tayo? Di mo pagkat di kabisera. So tayo nagiti ko ospital. Nabibinas ng ospital. Kompledo tatali kami. Urayan nyo lang na rekomendasyon ko, ipanyo nga ako sadyay. Pangilugahan namin nga rin, doktor, terak mi. Da ambulansya dito, mabalin din ay ambulansya. Manipo dito, ang gana di kabisera. Siyempre, doon yung gastusin nyo. Ada ka din nakaduli na kwartayo tang, mabalin yung gastusin. Malaksin na dumteng-tun, timakunang operasyon. Ada, doktor. Sige. Sagana kayo nga rin. Yung kaya nagrubat, alam ti arwatin yun, ito na makasangpit kayo dito. May saganang tumatinti ambulansya. Kasi siyempre, magilogang kayo tunti ambulansya, ang dumano siya di kabisera. Dili ka saritak ni tatang manunemisik nan ti kwarta ka sa pulan. One kwarta, may kininanang mo, oras di kakabsat mo. Ay, mumatil nga, sang ka sa pulan, sang ka po yan tayo. Wanti mabalinte nga, ipamuspusan tang. Nung kursunada ka na daga, nga itiigid di bye-bye. Amumutin na dyan, no namin anong nagkuyog ta nga napan, sadyang, intutok kang ka na jerog mohon. Ay nga nang jay ungto na. No, da gumatang ka na, agad ilako mo na. Ngayon mong akong gumatang. Dito lang ti problema. At awan ti ag-interes. No, adaman gumatang, para pag mga pangiduswan na tibalay na, baka laklakain na lahing. At nalakamit ti presyo ni dagad to. Baga saan latang umanay. Kahit kung may spalti ka kaisunap ay lang anak mitang. Kahit nung saan nga mga alasat agad-aganak to pa lang di Annabel. Kahit yung asawan, sabi ko mga ipamuspusan, di pa nakalasa ni Junior. Ama, ipamuspusan nyo, nakabailan nyo. Yung mawanti sa balik ang runaan nga makatulong ka na kayo, kada tayo na saan nga ni Apo Diyos. Hindi kayo mga rutin nagsapol no, tibayar tang. Ore kada pala umanay mo't nga gasto sa mi, gana nga dumteng parasyon
nga panagkasapulan mi datakkel kakatag. Manong nemi, nabangkam nga rod diti kabesera. Gastos man di nemi ditoy, gastos dita. Amin nga masapol mi, kwarta tagturay. Pati kanin, uwan manong nemi. Tanda nga rod. Aging ka manong nemi ng imbagahan ti doktor nga specialista kasapulan nga talaga ti operasyon. Kasanod kadakkel ti magastos doktor. Amo kaming awan mabalin nyo. Iso nga, tulungan kayo. Dadya balor na, ora ilibre kung di kagudwana. Basta sigurado nga pataod yun. Ti 250,000 pesos. 250,000 pesos, doktor. I-remedyo yun ita. Awan paggunaan yun. Kung ako di kagudwana. Tadi kasto nga klase ito operasyon, 500,000. Baka dando pa kumalayon na. Kasunod ka bayag na, nga may remedyo ti kasta kadakkel na, doktor, sakbay nga mangrugit operasyon. Daka sa pulan met advance. Talungal daw. Makalawas. Kat nuawan dahil akwarta ti unag ti makalawas, doktor, matay ka dito anak ko. Sa mga saludsuden dito. Ibagam kit di nga may remedyon dito akwarta. Saan ka nga pampanunod itinagatibo Carmelo? Sige, doktor. Agremedyo kami. Manong nemi, ili agawid ag dito ili mi, dinamag ko ang dangkos kinitatang, no anda bahaya rin ti daga. Jesus ako, ada, yung bagada ka 20 mil. Abay, manot, magastos yo, manot pataodan yo, 250,000 tan. Jesus ako eh. Egadore man pegatangan dito 50 mil, dito yung daga kinaklako ta. Ang lataw man ay dulungan ta kumang agremedyo. Kaya tali, doon ako tinam naman nga pagremedyoan. Mapantakin ni Mayor, manatitad ni Mayor. Mapanta ka na kita babaling asid gan dita. Ay, susapo. Amo manak. Doon daman di kita kwartada. Siyempre, sadang ipadawat. Ipautang da. Agad na mapang umutang. Umuna nga sa ludsod. Kasano nga mabayadam? At ka di pagsapulam, negosyom, tapno da pangpataod mo, iti pagbayad mo, awan. Agkalap, kang kanayon nga ta nga adog makalapam, dadya ka adog makalapam, tinaldaw, umanay nga ta, nga pangbayad mo ti utang mo. Ano nga rudlatan? Anak, ni Apo Diyos ti kamangan tayo. Wala nga, kunada, nga ada iti tao iti aramid. Masapon nagtignaya, kada kinapon Diyos ti kaasi. Kada nagtignay ka. Si Mang Padgayam, ni Sir Paolo, ti ama ni Freddy. Abi nga saan ka umasidag kang kuhana? Isut anda mamalinda. Abi nga, di mo tawagan ita. Hindi best friend mo idi. Nga nakalipatin. Pangtawag ko nga ron, agad adamat cellphone ni Sir Paolo. Adamat yung signal dito ng isarak mo. Isigar man, inak mga ron sa Jibaleda. Naranak manong naming anda. Kalkalpas da nga nagsasalita kada kiti mangalap na. Amok nga dakwarta ken kuana. Tamakabulan nga kalap sigurado nga dakwen. Diba nga malamyo tata. Carmelo. Wanda tata. Kumusta na tayo best friend na tayo gaya anak may nga burda ka? Kastoy tata.
Nabagi ka lata, gabutirikat, nabagi ak lata. Monot putos mo, may isa, dahil ang arti problema, ada isunan sa J Hospital, iti kabisera, ada nakanang sakit na, kat kasapulan ti operasyon, masapul mo iti 250,000, tapos marugyan ti operasyon. 250,000. Uwan tata. Dakil ada ta. Narigat nga pataudan. Ada igigamak dito itang 25,000 lang. Hampir laong manay. Mabaling ka din nga makasaritak ni Freddy. Kumusta ito ni Freddy? Ni Freddy, agad okay sunan. Ada bukod nang nga napita sa balay di syudad. At may sa isuna nga manager iti may isa nga travel agency. Travel agency? Ano travel agency? Travel agency, ahensya nga kontakan tapos makapag-travel ka. Dito yung man na Pilipinas, sunod sa bali nga pagilian. Nadani naman tag-asawa ka, nag-girlfriend na. Labi na si girlfriend na. Mistisa nga Chinese. Mabaling ka din nga makasarita isuna, tata. Kontakan ta, alala, mabit lang harot ta. Kita ka na da signal. Napig signal to. Bilang te dahil ko yung number na. Tagsarita ka kaya di best friend mo. Baka manipudidi, saan ka pa nagsarita. At asambat mga nagbakbakasyon. Nagloko na yung mabi. Di na kayo tagbakasyon na aksaya ka no lang ti oras. Tatag-reading. Ay, Freddy. Adan to rin ni Carmelo, the best friend mo. Papakumustahan na ka. Dadak ka lang problema na. Mabit lang. Salita kayo. Hello, friend. Gayam. Kumusta? Namnamis na ka lang nagsurat ha. Subalit mo ka nagsurat ko. Baka no, ba't ang awat ko? Tiyamak mo, akit nakalipat kan. Ha? Imposible ha? Naminsan ka lang nagsurat. Dadi address ganted mo. Iso ti imted kong address mo. Sumad lagayam, friend. Sumad lagayam. Dagos kami nga imbakar sa baling address. Sorry ha. Tiyan mo kita nang lipat ka. Nagsusurat ka? Kaya di manong kumaa. Busy ak, pasensya kan. O ka na, ada ka no problema. Kuna ni papa. Hindi ka problema, friend. Kasabulak ti kwarta. 250,000. Tapno lang may espalje. Kakaiso ng anak may kina Annabel. Lalaki. Agopatin tawan na. Kasapulan mo opera ti utek na. Anda iso na siya di kabisera. Manot na ornong yon. Awampay. Anda gumatgatang dyan gamit. Igit ibay-bay nga menusan na met. 20,000 ka naluhain nga. Di madanon na. Among gayam. Ada igiga mga kwarta itangam. Para ti pa nagkasarmi kini. Veronica. Sabat nga rin nga sinsinan kakasar. Hindi ka talaga nga insaga nami. 2 weeks. 2 weeks pa eh. Dumanon ton data. Ken may sa. Kahit ko nga tagig dati travel agency nga imamanage ko. Ilaklako da kanya kay. Iso nga nukas kasanulayan sa anak lang basta manager, dikat owner manager. Nagpitas ti kasi nga negosyo, friend. Nakadudig kayam ko ang foreigner. Nga umag-invest dito syudad. Siyempre, klasa dami kanya. Nukas tayo. Dakil matlaonay. Sorry. Ano ko matalagang saan nga naikari dahil nga kwarta ng pagkasar ko, agad talagang pautangan ka. Sorry, Carmelo. Sorry.
Okay lang. Okay lang, Freddy. Sige nga, Roden. Baring no, makaumayak to no, agkasar ka, no, may kariak, no, imbidato ak, adayo mo nga rod. Ikaw na, adayo, or imbitaran ka, di kanto man lang makaumay. Sige nga Roden, kani, busy ak. Sige, thank you. Nagbaligi ka ni terapap mo. Oh, anak ko na. Handa ka ng kwartada, tata, ngem og gastusan din ang kasar. Ay, huwag! Do alawas pa eh. Sagbay nga ang kasar da. Ka talaga yung sa ganaan dati kasar ta, nangarod. Yung krande nga talaga ta, nangarod kita. Alam, sensyakan ba no? Lawat mo ito yung 5,000. Hanggang ang mutangan dito, hinagit donasyon ko matin. No, nagastusan nyo, nayon yan yaman na maurnong mo. Saan ang tata? Abi ka saan? Alam mo. Bilang nga pagpletem nga mapan sa dya kabisera kan na paggatang ka nagdad dumapay nga katangam. Nagyaman na tata. Napiyapay ka na kayo, tata. Nagsubliak manong namin ti ospital iti kabisera nga 5,000 laing tigam ko. Kumusta dyan ta? Okay man nakasasalita. Kung anang pagkadiha kahit ng tikawid, tanalain ka numuntin. At ang remedyo, natawagak ni Freddy. At ang kwartaan ng pagkasar na ni papangnaat ng 35,000 na libre. Ibagag pa yung handa, ilakla ko nga daga. Nga tigumatang, basit balat banggatang da. Anong araw din? Ultimatum, ni Freddy lang yung tinanong na, mamsang ka di? Tinamnamahit kat matulungan na. The best friend ko nga dati. Apa nga dati? Kasko na ni tatang. Dati. Basahan ko ang best friend nitan. Tamaknangan. Anong harot aramidan tan? Babayan ta kadilatan nga. Kung naman ka na salon atin, ti anak tan, di iyawid tan. Carmelo, iyawid tan. Diyan kaya't. Di na pa ilang ospital. Isak mati sumabalag nga remedyo. Mapanang ang pagpakasi, hindi ka kabagyak. Tada ka di bak na nga kabagyam. Tada babak ng daangim. Angim. Pautangan na ka nga ta. Barbareng. Iso nga, isi kami tagbantay dito eh. Tasak mati mo pa nagremedyo. Anong name doa nga aldaw. Doa aldaw laeng tinited nga pamayway. Nagpagpakaasi kami pa yun ti doktor manong name nga rugyan dan ti operasyon. Ay magwing-wing may ti doktor manong. Alangan ba't nga pustahan na dakila kantidad. Ibagami pa manong name nga may minto ikaro. Nga ori agbalin kami nga tungpal biyag nga adipen daw no, babaunan da. Ti asawak manong name tinabati ti hospital kat nagawid ak manin ito lugar mi. Ada kiti ikid ti baybay manong name nga bang mangmat-mat-mat ti bang liwing-liwing nga tao. Ada ka mismo ti sakupen ti panakadagami manong name. Ada mandagami menusan damit. Nga nagkarkaraga kasapay kumama manong name damang ibaon iti tao nga makatulong kada kami. Ili pagamunta, adamang pukaw tinagang ko. Carmelo! Carmelo! Di maliyawak. Freddy! Timarayak mata ng sabat kang kuana. Freddy,
Kung naman lang sa amon kakayat umeditoy. Pasensyakan, friend. Pasensyakan. Ana? Andan? Ijay kabisera. Tapno marugyan ito operasyon ka anak mo. Nabatbatag ka, friend. Ngim ti kasar mi ti asawak. May tantan ti kasar. Ngim saan nga matantan. Ti pa naka-espal ti anak mo. Saan ka nga ngim. Di ba adanangay ko keng ka? Hindi timawag ka nga. Ada ilakla ko yung adaga. Ada. Ito yung lugar. Manipot sa diyag yan chay. Amom, kalpasan nga nagsarita ta. Ito nagsarita ta ti cellphone. Hindi timawag ka kini papa. Ada naklentek nga Japanese. Nagsapsapol ti lugar na pang-imbesan na ti negosyo na. Imbaga na negosyo na. Beach resort. Nalagip ko nga dagos na ito nga lugar. Di mo kunaan nga awan mga yat kaya ito, di ba? Ada mga yat no amuda at kilatis ti lugar. Kaya no ada kwartada nga mang develop. Kanya tayo mo baka dati Punta Verde kita agbalinto nga nasikat nga umay paspasyarin di kiti foreign nga tourist. Basta na pinas ti plano. Kaya no, lako pa'y dato yung kaarubam nga daga. Pagsalitan na to. Siya ti manggatang. Dagam da ito'y. Data sumaruno, kaabay na nga daga, no, magatang ko. Dagata nga doa. Pagtipunan ta, my friend. Agbalin nga BFF Beach Resort. Ay, masakbay ang pananunod ta rito, my kan. Indan, salbaran di biyag di anak mo. Dagosak lang nga na bang aran manong name. Kunakla ng saan na kun nga lalagipay dahito nga gayem ko man. Kasla din na, kunakman lang din na ang mga bigbigan tinimpag at utang na kaniya. Idi ta inak isalak amo no idi may salakan ko isuna iti panakalemes na. Ni mamamit gaya. Kabayata manong naming agtartaray ti kotsena nga magturong kami ti kabisera. Pasensyakan nga talaga. Ano man ito, friend? Amom, ang baga ka ti kwarta, nabigla ka diya kadakkel na eh. Siyempre, keda ka, panghalak ko nga. Ada kwarta, ang makasagana para ti kasar. Ngayon, kalpasan nga nakapagsalita ta, sika. Sinidir na kadakos ti konsensya. Kinabudno na talaga nga nakalipatak. Nalipatan ka. Nalipatak ti lugar nga nakainakak. Siguro kaputam nagindarasag unay ti biyag kan pinnas ti syudad. Kan ti bintas tagbalintong asawa. Malagip ko. Si bumplot nga dagos ti utang ko na ibaganagam kang ka-friend. Dakas ak launay nga gayem nusang ka supapakan kat adamit kayak. Kat biyag ti anak mo ti masulbar. Masalbar. Isong ulitek, pasensyakan. Kat ulitak manen. Napatpatig ti panaka-espal ti biyag ti anak mo. Ngem ti kasarmi kini Marjorie. Gabuta, makauray ti kasar. Mabaling ito itantan, di ba? Agamanak mo, saan ka nagsanay? Sigurado daw dawat mo, nga balig iti operasyon. Owen, tap na makalasad di anak mo ti bunyag. Ha? Yung pangkulatid na agan mo, kumpadre. Nga sikat ikang runaan nga ng anak ti bunyag. Oh,
Tapi nga di mo imbaga nga dako sa kanak ko kayo tibunyag kahit mo may spal. Okay, paspasa ka ron pataray tapos makadanon tad sa jay. Balay game manong name it operasyon ket kastaon iti amyamam mi kini Apo Dios manong name ta nakalasat ti anak mi. Ket kastaon iti panangarakop manong name ni Junior ni Ninong na iti maamuan na ti amin. Uhay manong. Okay, ni Suna manong name awan ti problema makaayaya manin makataray. Pwede na ituloy yan manong name iti kasar. Tigayam ko. Ket ingkarigatan na manong name ng ted iti gastusan mi tapno makapan kami. Asyak metlaing manong name iti nagbalin nga bestman na. Inaruatan na katap no maibagayak metlang nga bestman na. Nakatado manong name iti kiti sa nga ili. Adaba dagiti sa baling nga puli. Nga digito nga foreigner manong name kita gagayim amin kliyente amin daytoy named Freddy. Talaga nagbalagi ni Freddy manong. Kalbasan ti makabulan sibot nagkasarda kini Marjorie ni Maydan Pimasyar iti Punta Verde. Kaduadan manong name ti foreigner nga Japanese nga mayat amang develop iti lugar. Dakmat latat asidag kabayatan nga agsasarita da. Siyempre, English speaking da amin manong name at maawatan di hapon. Maawatak mo dat English da or high school graduate akla. Ngayon no pasungbatan dak manong name kargarigatak mo dat English Carabao. Ngayon no kasta atap no maawatak amin nanyaman pagsasaritaan da. Kasiyempre kasaritak ni Freddy no anyat anak nagtutulagan da. Nagtutulagan. Kasi imbaga ko nga, interesado rin nga Japanese nga manginvest ti kwartana para ti panakiparakder ti napintas nga beach resort, my friend. Ngayon saan ta ako ko? Kuko ta. Anak ko ta. Saan na agatangan ti daga at adagam? Sa ko ginatang kumat kahabay mo nga danga. Bahal na nagguduha na, di ba? Kagudwa ti daga, nga pakipatakdaran di beach resort, dagam. Oh, di ba? Dahil ginatang ko nga daga, kaabay na, dagak man. Diag kasusyo ta. Sikakin siyak lang. Kasusyo ta, pe ani, Mr. Horoko. Horoko. Umutunagan, tiyapo, hapon. Yan, kasusyo ta. Kasanong nga, dito ko na dang kontrata nga iso ti mangipasdek ti amin nga kasapulang nga may pasdek ket ag-operate iti within 10 years. 10 years. Oo. Panakakuka na amin nga mapastrek within 10 years. Ngam kalpasan ti 10 years agbalinton nun ako pata. Hanya? Kasano? Narikad mo ang mawatan? Pasensyakan. Nagpatingga kalamin ti high school. Natamit ko na kang kaya dito sa mo, inaasa ka na lang panunot mo. Sa kaya talagang aramin ti assignment mo. O nga rin. Yung mga balay, makatulong ako. Talaga makatulong ka. Ganat may tulong ko. Kabayatan, nga mayo uray, iti panakaipasdek ti beach resort. Ha? Nayunam ti mulang anyog. Napintas, ti panakaornos na. No addadag iti saan nga nakalinya kanyog, pukanam, sukatam. Sukatam. Yakar mo no, mabaling nga yakar. Ken, iti bakante nga space, nga mabaling nga, hanga sa kupenti building. Apa yan, ada building na. At ito pa hotel restaurant na kada cottages. Ama, kato na. Naamom no. Ada beach resort mo. Ada kada restaurant. Ada pag malaksi kada giti cottages. Ada pa pag check-in ng hotel. Oh. Iti lawlaw na.
Mamulaan ka dagiti kayo, kang runano unay. Dito pati negosyo ta. Mangga. Mangga? Nga alis to lahing agbunga. 1 to 2 years. Dagdag drafted. Hindi ka mawawatan. Hindi ka mawawatan. Dagdag ay naparamutan. Ito isa nga kumatimangga nga na ikanti ko atap na rumamot. Ya? Jay, nung maimula tayo jay, kat alis to nga dumakkel, babayin ka na kita nasken nga maisibog, maiagas, o masa, kat kuduha nga tawan, agbungan. Kahit nangasawan, agbungbungan di mangga, ipatpatagder itong matan na building kahit cottages. Dahil ito pa ito makatrakar ka na turista, dahil agbunga nga mangga. Kanda dumapay nga bearing fruits. Sa mga urnos nga na imbag, mapurma na nyog. Kanda dumapay, okay na. Kabayatan, ti amin, sweldoan da ka. Saan ka ngagkalap? Ngano ka talaga kahit mo irapid tagkalap, mabali matata. Nga madanton unel daw nga sweldoyo kini Annabel. Iti panagmula yo, panang protektaryo, panang asikaso yo, panang papintas yo dito nga lugar. And then, kalpasan siguro at makatawan, marugyan doon yung construction. Kad numalpasan, may advertise iti social media, kanda dumapay panakidverset na, adun to naging turista nga may itoy. Nangarona, nagsarita kami ng ginikin mayor. Manibot Highway, aging gaasumrek dito Punta Verde, masementun ton. Dakala pundo atayo atidog. Amom ni mayor, ibagak nga, ada nakasarita kong nga senador, mang pundo, uwang ko na nadagos ta, damat porsyento na. Muntindig politiko, ada nga SOP. Dagos nga, paaramid da nga dagos, program of works. Di kahit nangasuhan, Freddy. Si kang takadtoy, si kamit lang tiramot, iti panakaitid ti panagduruas na itong lugar. Una, kunak man di mo kaya kahit na itong lugar. Nasaan ko nga nag-aiyam da nga hapon, ngayon may dito, nga mag-imbes, narigat ko ma. Ngayon gapo kayong kuha na nga, daga mag-imbes, ala akit pag dindinamagan to na itong lugar. Ti Punta Verde, apakasarakan, ti BFF, Beach Resort. Ano BFF? Pati BFF, di mo amo? Best friend forever. Nasi ka, can-check data. Alangan mo nga, Carmelo and Freddy's Beach Resort. Kasi lang, kapag beat lang, manong name, dahil nga pa nagsarita mi kini Freddy, ngindimteng kasla, nakaalis to manong name. Nga di makel, imungar, agsabong, ngagbungan, dagiti mula mi, iti asawak, kanila dumapay nga inalami nga katulungan mi, nga nagmula, manong nemi, iti impay deliver ni Freddy, nga grafted, nga mangga. Kanda dumapay manong naming ornamental plants, nga nagpabintas, iti pakipatakdaran ti Beach Resort. Laging ka narugyanan, nga naipatakder, digiti building, manong name iti hotel, kan restaurant, digiti cottages. Laging ka dimtengin, ti makuna tayo, makuna manong name nga breaking ceremony. Nakadado nga bus, manong name, bus, digiti tourist bus. Nadimteng, dito'y Punta Verde, nalpas menten, panaka-semento, manong name di kalsada, nga sumrek, Manibod Highway. Nga idi, masem-semento, manong name iti kalsada. Doon na kita pasadik manong name ka na kita gagangin lang pasadik tinegosyo nga mabahin ng arakin manong name na kita agtab trabaho. Kaslakimat manong name nanalpasan. Kaya kasapulangan ko natin breaking ceremony. Panaka-bless manong name ka na kita building, cottages, kanda dumapa. Ang adumaten manong name na kita naglugan iti tourist bus nga imay nga kaduan na kita foreign na tourist. Nadaydayawan dan manong nemi, kapintas de tanga lugar. Uwain manong nemi. Gagangay la idi. Na amin nga gagangay manong nemi no ma-develop. Siya sino ko ma?
Hunaan niyo ko sa dinok matipagtungpalan na nusangan na bintas. Nagadon man nung name iti adan pagtrabahuan na nga si Brek iti dayta nga beach resort. Dagiti empleyado iti hotel, dagiti empleyado iti restaurant, dagiti dumapay nga empleyado iti beach resort nga naggapo amin man nung name iti Punta Verde. Awanen ti standby manong dito lugar mi. Ken agapo pete sa bali nga lugar iti probinsya mi. Ag-harvest kami pa, karagiti mangga, manong nemi, kat ma-harvest mi. Pagguduan mi kani Freddy. Dito titulag. Kalpasan manong nemi, nga naksay, dagiti expenses na, iti pananggatang na karagita, nga simili. Okay lang mat kanya, kabot inaldaw latang, sweldoan manong nemi, iti korporasyon, da nagbali na korporasyon, data, nga beach resort. Iti unos ti sangapulo nga atawen. Data nga atawen manong nemi, adamat idin duwa pa nga nainayon nga anak mi kini Annabel. Ngagnaid kami ti saanin nga kalapaw manong. Nakaparakdor kami mo iti napintas, kung konkreto nga balay. Takaaduan naman tin manong nemi, dagiti nakakongkreton ti balay na dito'y Punta Verde. Tamanaksid, nagkalap da, adape pagtrabahuan da. Ngimina maten manong nemi ti presyo di kiti ikan. Tama klase-klase maten. No maya dayuwen di kiti turista. Ngano kiti foreign tourist manong nemi magustuhan dalaunay ti aggatang kada kito'y lamas buno ikan. No apagsanglad di kiti manganap. Papanan ako mga rosa nga dumuras ti bihag. Dagiti agindeg iti kagangayla nga lugar no ma-develop. No adda investor manong nemi nga magpusta iti puunan na tapno. Umado ti empleyado, ken pumintas ti lugar. Kalbasan ti makatalasa nga pulong atawan manong nemi. Nagpipinirma kami ti kasuratahan. Uwan. Kada di hapon nga nang i-best manong nemi. Nga daytan nga beach resort. Kat agtultuloy nga kasusyo mi, pagkasusyuan mi kini Freddy. Ani Freddy kada damaten duwa nga anak da kini Annabel. Nga nagtultuloy manong nemi ti travel agency nga negosyo da sa Jesudan. Nanda rin maminsan maminto at makabulan manong nemi nga umay da sa Barongkar dito'y Punta Verde. Sa lutsud ko ide kini Freddy na okay man lang kada di hapon. Diyan na. Nagbali nga kukata na ito. Kawan di bibiyang na. Kada gini mapastrik. Ada do pe ganansya na. Jimbes na. Mano kumating ganastos na. Nga nang ipatakder kada kiti building. Basit lang, di ba? Hanamat ginatang ti daga. Tadaga atamet. Hantamat nga rin pinaupaan. Haana. Tanay kabel sa di kondisyones. Kasa nga agupa. Ngem, entong kalbasan sa nga pulong atawen, kukuwatan ton. Datamit ti umayan na pagbingayan di kiti mapastrek. Mawata mo tiket ko sa wen. Carmelo. Mawata kon Freddy. Awanin ti problema. Agsusuldo kay nga gasawa. Dakkel ba suldo yun, data kayo ti mang-manage. Ada pa ibingayo. Iti mapastrek. At manager, owner kayo. Kaslasanak pa lang mabati, Freddy. Nga napinas lang nga rin dito nga lugar, hindi ubing tayo, napimpinas man. Kaslasanak ang mamati nga kalpasan nga, nagkarigri ka ti biyag mi, napintasitan. Ure high school graduate at lagayan. Tama na. O ana, umay kamat mangipatakder di balay mo Diyos yun. Sa kanan, titulatan. Kahit ko naggatag ti daga. No adda beach resort iti daya, dito ilaod ko na kuma. Masabo mat may kan iti daya. Siguro ka. Ginatang mo ni Mr. Hokoro na jay adda ti daya. Huh? On. Siyempre, mangibuild ba na, mangipatakder manin, kalpasan na, panawan ng tumanin after 10 years. Apo,
Di adot bitsinso dito adon aksa pulang nga ado. Tap na kasta. Ada dumot lang dagiti mi empleo. Ken ada do ito may pagpasyaran ng turista. Oh. Nakapimpinas di lugar tayo. Nangaroon na talagang ma-develop ang yung pinsan. Awan ton dagiti makita nga agbado iti agbado. Agbalay ka dagiti kalapaw. Puron to konkreto ken napipintas. Ken sigurado nga nagiti anak makaradwardan to ti kolehiyo. Kas kadagiti anak mo nga talo, di ba? Samon to nga problema nga ti gastos mo nga mapan na ibaon mo ida sa syudad tap nagbasa dati college. Sabi ko nga, tamatong pang materapahap dagiti anak ko. Kas agarapahap da. O na, sabi ko nga, Freddy, my friend, araw ko ba naman my best friend. Insalakan na kayo dito ba nakalmas ko? Maglagi din ta saan ka nalinipat. Tinulungan kami. Kasta talaga nag-best friend. Ken, agkasusyo pati negosyo. Sabi ko ma, tada doon to pati best friend. Akas ka na tayo. Manong nemi nagtutuloyan ti duruas ti lugar ming. Kante ko nadan, nagdumuras ti may sa nga lugar, adupit sa bali nga dumuras. Anak ko na, dumuras ti krimen. Buwan manong nemi. Siyempre, ado na kito yung umay nga dayuhan, namalita maliklikan manong nemi nga dalata na kitay matiwarwar ti panunot na. Ngayon babae manong nemi, ti tulong, nagiti panakabagitilinteg. So, latano ka timang kontrol, no daman kasta nga rumsuak, nga riribo. So nga, ti mayor nga agdama manong nemi, iti ilimi, adadan nga concentrate natin kaadda digiti pulis. Iti Ponda Verde, ayan digiti beaches, tapos ni kasta, adala tayong sigida, agresponde, no adaman mapasama, nga riribo. Kasama lata maliklikan manong nemi, te konada nga kaadda ti arak. Baka dapat hindi limod da nga panaka pagipuslitan dati siya bu nga mahong nga tamo ko na arak lang man. Iri kapig sa ti lockdown manong nemi nakasera ti beach resort. Ngayon kaputan na lokay manin manong nemi iri kasasaad ti panagbiag mabalim manin open manin manong nemi numampay sa anakas idi nga adu dagiti tao nga umay. Ngayon bareng ko nami tagsublin dumadla di dati kinaganar na tapos nakasta kitag tultuloy iti panagawat mi iti kwarta. Nga da kita kwarta manong iburay mi met kada kita kasapulan ti tulong. Laksid iti panakaisaga natin masakbayan na kita talungan natin. Iti agdama manong nemi siya kita agdama nga kapitan dito Ponta Verde nga lugar mi. Ganukas kasanulaeng agpadasek to beti nangat-ngatong nga bedeng ti politika akabailak nga tamit. E dinto tani Freddy manong nemi adun ti sanga ti travel tour na. Kaya na dumat na gitiin pag-imbesan na at kwartada, ito na mga paset ti pagilian. At napayan negosyo da di Mindanao, tas tamatan sa di Visayas. Napihapay kadakwada, ta talaga makasusurda at tinaduma-duma paset. Ngayon padasin minto ka nung matektor, iti asawak, iti pamilyak, ito no, nabimbinas ti panawen. Ito talaga nalakalhaing. Iti mapantong matagpasyar, iti balasyo tao. Tas ladyak pa lang mamati na minsan manong nemi na nagpat ko ti kastoy nga kaadak iti pedasta. Adat kunda iti estado ti panagbiyan. Ay kunadan, mga tulungan ti bagim, adamat lata ni Apo Diyos sa mga suportar kay ka. Kaya amom nga tulungan ti padang nga tao, sigurado nga dumteng to, ti supapan na. Ure sa moro rain. Ay kaya manaklaon nga rod, ti anos mo nga nang ibasa, manong nemi kat sabi kumada, adamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti bihag, kada gadi padak, nga dimngeg, kada ito nga pakasalitak, kat more power to your program manong, and God bless. To'y nga rod agyaman nga pagayam mo, Carmelo. Thank you kay nga Carmelo, ito nga panagsurat. Pasensya kay kada tayo kamali. Nagbaliktad na tayo ti mo na takit ni Carmelo na insalakan ni Freddy. Yung manggaya, nagbaliktad.
Ni Carmelo, tinangisalakan ka ni Freddy, tapno, ni Carmelo idag kasapulan, timulong mat ni Freddy. Yan.